Yeah, nasa ilog kami. Wait. Look. Yo! Say hi! Yo! Ma! Say hi! Hi! Mall Beach ba to? Hi! Mall Beach. Si Lolo. Hi! Water. Tito! Tita! Love ka nga! Si Lolo, yung mga naglalaba. Ang lalim! Not much. Yung nandito kami sa ilog. Mama, say hi to Daddy. Yeah, wait. Hold on. Look at that. Yun yung truck oh. May truck doon oh. Kumukuha ng buhangin. Si Mama. There. Bye-bye.